ma vaatan selles mõttes , vaata , ma mäletan seda sätete juttu . sätete jutu mõte oli see , et ma tahtsin sinust normaalse kvaliteediga ühe pildi võtta , aga ta ei lubanud see aeg neid selle sätteid muuta , et ja oli madala kvaliteedi peal , noh . ja siis ma mõtlesin , kui idiootne kaamera , miks ma pean